Zdravo ljudi, nadam se da ste dobro. Danas sam odlučila napraviti jedan malo kraći video da vam pokažem svoje vrta i svoje biljčice ovdje u Španjolskoj. Pa krenimo. S obzirom da ja živim u Španjolskoj, ovdje je dosta utjecaj Afrike i blizina Afrike, tako da u zadnje vrijeme, čak i zbog ovih globalnih zatopljenja, imamo mnogo ovih vilenih konjica, to je damselfly i dragonfly. Ovo ovdje nam je jedna jako interesantna biljka. Inače dolazi sa Madagaskara i jedan od naziva je slonovo uho. Zašto? Pa evo možete pogledati sami. Izgleda baš kao slonovo uho. Jedna fascinantna stvar u vezi nje je njena mekoća, znači osjećaj je kao da dirate onaj materijal samt, se to kaže samt. Uglavnom nešto fascinantno i nisam je nešto u zadnje baš čistila, ali evo tu imamo neke mlađe listiće, zdravije, vidite, kao slonovo uho. I onako dosta je prilično čudna ta biljka, ali je prelijepo za vidjeti. Izgleda kao neki bogati kišobran. Ovo je jedna vrlo zanimljiva vrsta sukulenta. Ima kao neke izbočine urezbareno, kao neka zebrica. I uglavnom ja to jako volim dirat. Iz nje izađe neki cvijet, i ona ima te neke starije dijelove koje se trebaju skidati, kao na primjer ovaj. To isto vole pauci. I tako tu imamo ovu istu biljčicu kao sukulent agava, koja je onako dosta zanimljiva. Iako fora za diranje. Pedistra nikad dosta, ima je još tu, znači to izgleda onako dosta grmoliko. Evo ima i ovdje. Imam je i tu. Ova ovdje biljka je vrsta agave, kaže da se zove lavlji rep jer ima tu zanimljivu sredinu. Dosta zanimljiva, jaka biljčica. Evo recimo ovo vam je pravi primjer. Pritegla mi je cijeli ovaj pot. Vidite vi koliko je to izraslo, raste još tu. Evo opet paučina. Ali da, tako vam je ona. Isto se trebaju skidati ovi suhi dijelovi. Tako da bi ona mogla disat. To je gulit se, jako se teško guli. Ali ludilo od biljke, jesam li rekla da potiče iz Meksika? Jesam, nisam, pa potiče iz Meksika. Evo ovo je aloe vera. Znači u Španjolskoj puno koriste u prehrani. Odlična je, znači jedna od najboljih biljki za lice i sve te kožne probleme. Mada ne znam šta joj se sad događa, nešto mi se suši, a dajem joj vode, ali kaže susjeda da je valjda to jako često ovdje u Španjolskoj, da ljeti ona postane tako, ti vanjski neki dijelovi se sasuše i evo vidite kad vi otvorite malo nju dublje, ona raste ima nove dijelove ovako kroz sredinu. I ja često tako izrežem, stavljam na
kožu isperem. To sam prvi put pokušavala na Majorci, jednom od balearskih otoka ovdje u Španjolskoj. Jedan čovjek imao veliko polje sa hrpom aloe vera i doslovno mi je uzeo nož, izrizao, dao. Ja sam imala neki osip zbog sunca i meni je taj osip prošao, ljudi moji. Evo, to je aloe vera. Ništa oni kupljeni preparati ko fol aloe vera sa 100.000 kemije. Kupite pravu aloe veru, biljku, što veću, ili sačekate da naraste, uzgojite i onda samo rižete. Kako je rižete, ona se oporavlja. Evo, ovdje sam je, ovdje vidite točno, tu sam je bila rezala. I ona će se oporaviti, to je to. Biljka je tako nježna i tako mekana. A isto dolazi iz porodice šparoga, samo što nema šparoga. Ali jako je mekana. Ja se sjećam da smo ovako nešto mi u herbariji u osnovnoj školi skupljali. Barem izgleda kao da je već presavijena, kao da je bila u herbariju. Dosta je ovako plosnata, jeli? I to vam tako izgleda. Evo, ovako vam stalno izlaze neke biljke ovdje u Španjolskoj skupa s drugim biljkama. Ovo je neki sukulent, dosta čvrst, znači to su debeli listovi, zanimljivi. Ali eto. Evo je jedan sukulent, dosta zanimljiv, može jako dugo izdržati bez vode. Ima ovako dosta kao poluokrugle listiće koji su jako debeli i drže puno vode, kao i aloe vera, jeli? I onako dosta izdržljiva biljka. Znači sukulent i kaktus su prave biljke za one koji nemaju sreće s biljkama, jeli? Palmi u Španjolskoj ima nenormalno. Znači jedan od najvećih gradova za palme, sa najvećim brojem palmi u Europi je Elche. On se nalazi malo ispod Valencije, ali generalno kroz cijelu Španjolsku možete vidjeti jako puno palmi svih vrsta. I evo ovaj je nekako, ne znam šta joj se događa, bori se i one zahtijevaju, jeli, kao i sve biljke, posebnu njegu. Ovu biljku isto vjerujem da svi znate, ovo je oleandar. Međutim, nema više niti jednog cvijeta, sve je otpalo, što zbog vrućine, što zato što je valjda gotov period cvjetanja, bio je procvjetao zadnjih mjesec dana. Ovo vam je crna murva ili dud, mislim da se to tako kaže. Jedna jako čvrsta biljka, to jest stablo, čije plodove možete jesti i iznimno su zdravi. Evo, meni ona radi ogroman hlad, ali treba se jako često podrezivati, jel? Predivna južnoafrička biljka. Evo, ovo je, ljudi moji, lovor. Da, lovor. Kojeg sam ja dugo kupovala u dućanu, onako osušenoga. Ovdje, jeli, imam svježeg. Evo je jedna jako zanimljiva biljka, porijeklom iz Tajvana. Zovu je kišobran biljka i dosta se koristi kao bonsai. Evo vidite, imamo ovdje mali kišobrančić, mali, ajde, zoomiraj se. Evo. I inače ona je jako otrovna za životinje, jeli, ako je već žvaču i to. Ali je laka za održavanje, nije prezahtjevna. Ova ovdje biljka koju vidite da raste iz ovog debla, ovi zeleni listovi, mi smo izrezali zato što je bila velika.
Međutim, evo kom brzinom, to je bilo možda ima tjedan dana, kom brzinom su već zdravi, fini listovi izrasli. Inače, ova biljka se zove datura. To je jedna otrovna biljka i za životinje i za ljude. Njen opojni miris se koristi protiv miševa, a zanimljivost je što je datura bila korištena kao jedan od 3 sastojka u anesteziji. U anesteziji u drevnoj Kini, kad se izvela prva operacija prsa, i ta mješavina koja je činila tu anesteziju je bila od ove biljke dature, to jest njenog cvijeta, od vina i od hašiša, to jest smole od kanabisa. A inače ti cvjetovi se otvaraju pred zalazak i to je tako jako, tako veliki su cvjetovi, onako baš kao neko zvono. Prošlo je vrijeme, jeli, svi su ti cvjetovi poispadali i to je to. Biće za sljedeću godinu. Ovo je jedna biljka iz porodice hibiskusa. Ne znam uopće jel možete vidjeti. Svi su mi se listovi pomakli natrag, ali evo, tako ona izgleda. Inače cvijet se otvara samo jednom dnevno, to jest traje jedan dan i to je to. Ali kroz cijeli mjesec cvjetovi izlaze i otpadaju. I to vam je ovako jedno, nije veliko stabalce, ali puno raste. Tu sam ga ja već šišala, možda možete i primijetiti. I evo, to su ovi listovi kad otpadnu. Unutra su ružičasti, izvana su ljubičasti. Ovo iz hibiskusa, to jest njegovih cvjetova, je što se oni svaku večer, to jest već pred zalazak, zatvaraju i otvaraju se po danu. Onako doslovno se umotaju i ujutro, to jest popodne, se već krenu razmotavati. Evo, imamo još tu jednog kukca, jarkog, možda ne pobjegne. Taj čaj od cvjetova, koji onako ima dosta vitamina C i zdravlje, ima antikancerogena svojstva, snižava kolesterol, dobar je za krv i mnoge druge zdravstvene pogodnosti, da kažem. Sad jedan prijatelj iz Indije mi je rekao da njegova baka, i poslije sam to istraživala, dosta je popularno u ajurvedskoj medicini, da listovi zapravo od hibiskusa pomažu rastu kose, znači protiv otpadanja kose i jačini kose, i miješaju se uglavnom sa agavom i još nekim svojstvima, ali generalno samo da koristite listove hibiskusa, to je opet odlično. Evo, ovo je nješpula, mušmula, ne znam kako se kaže, kod nas u Dalmaciji se kaže nješpula. Jedna luda biljka koja daje hrpu plodova, i to početkom ljeta. Evo vidite, tu već raste nešto novo. To se stalno obnavlja. I mislim da potječe iz Azije, čak iz Japana ili Kine.